Halleluiah. Topan tuni-in ah ama biakinn siangtho sungah cidam takin ah ei teng hong kaikhawm in ah amah bia thei ding i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni i hunte a kigak pian ding ahih ciang maw, in ah i hunte a pai zanzan to hi pah ni in ah. Tuni i sin ding ahih leh bang hiam cih leh, Mangmuhna a lian 10 a neu 1 pan 11 maw? Tua a simkhawm nuam masa hang ei maw, a masa in ah. Mangmuhna a lian 10, a neu 1 pan 11 hi in ah, a masa in ah, a lian 1, a lian 10, a neu 1 le 2 sim masa ni aw. Aw, kisuang mai. Khat, nih, thum. Tua ciangin meipi in tuamin a lu tungah sakhi tui hup khimin a maitang nitang tawh kibangin a khete meikuang khuampi tawh a kibang khat vantung panin a hong pai, hong kumsuk ka mu hi. A khut sungah laizial neu khat phelsa-in tawi hi. A taklam khe in tuipi sung sikin, a veilam khe in leitung sik a. In ah hih in ah, i lesson a mailam, a mailam a te a zom cinin maw? In hih tengah bang mu i hiam cih leh, tuni in ah i sin ding in ah, vantungmi le laizial neu ci lai, hiah ei, pawlkhat a bel laibu neu cin maw? In amau i khiatna dan koi laibu pana, koi Lai Siangtho pana a kikhia tuamtuam cinin maw? Tuni a ei et ahih leh laizial neu kicin maw? In tua ahih manin ah tuni in ah vantungmi le hih laizial neu i laibu neu i a omzia khat maw, en leng cih tua ngaihsun khawm hang. In ah, hiah, Johan in ah, vantungmi, amah i gen mah bangin ah, a thahat vantungmi ci e maw? Vantungmi cih ciang, vantungmi khempeuh zong kibang, kim lo dan ahi ve maw, en i muh ngei lo hang. In ah kibang lo a tuamtuam, ahihna tawh kizui in ah, tu laitaka hih, a lian 10na sunga i Johan i muh vantungmi ahih leh a thahat ci sese maw? A thahat, a muh, a thahat vantungmi khat meipi in tuamin ci maw? A lu tungah sakhi tui hup khim hi ci e ve. In ah a dangte tawh kibang, a kibat het lohna, a man, lamdang sak mahmahna khat maw? A tuam deuh diak khat ahihna a man gen. In ah tua mah bangin ah hih, Johan tungah a kilang hih vantungmi pen a lam a pianken dan pen lamdang ngiat maw? A dangte tawh kibang lo, pawlkhat cianga tak, tua hih lungdamna thugen vantungmi i cih khawng tak cianga bang hi leh, hiah Mary, Topa Jesu a suah dinga maw tawh, Mary tungah a kilang vantungmi tak ciang pen amah Gabriel ahi ve maw? Amah lungdamna thutangko vantungmi ahi cianga amah pen, hih tua tawh kibang lo dan ahi ve. In, hih Johan muh tak cianga pen a thahat ci sese maw? A thahat vantungmi khat ci. In ah zong a man pen ba, ama i muh dan en le hang hih tengah vantungmi i a pianken zia, a pumpi a mela a kilat zia ci ni maw? I a pianken zia bang en le, en ni ci le hang. Ama i melpuak ngiat pen vantung tawh kisai ngiat le kilawm hi ci e maw? A lamdan dan pen vantung tawh kisai ngiat, limpo ngiat in ah, ama i muhna tungtawn a kilangte ah a vangliatna kilang ngiat ci maw? In a dang vantungmite tak cianga zong tua dan hi khol lo tuak. In tua hi cianga piandang deuh, tua cianga meipi puan banga silh ci mawk ahi ve maw? Hih, meipi puana silh cih tak cianga hih mei cih lamsang tawh kizom pen, a kigenna pen vantung lam ngiat tawh a kizomte bek hi ci maw? In ah i theihsa, in ah i theihsa mah bangin ah, hiah Mosi, Topa Jesu, Elijah pen Topa Jesu tawh, mual tungah a kah laitakah, Topa Jesu om, amah tawh om khawm in ah meipi in tuam cih dan khawng a maw? Hih mei cih limlim pen vantung lam tawh a kisaite hi ci. In tua hi ciangin ah tuni in ah hih a muh, tu laitakah hih Johan in ah a muh vantungmi ahih leh pen, Mangmuhna a lian 5 a neu 2 sunga a muh a thahat tua vantungmi, tua pen tawh a ki, bang ci dia, a kibang hi le kilawm hi ci maw, a kibang le kilawm ci. Inah tua hi cianga in hih tawh kisai inah tuni-ah i sin nop inah bang hiam cih leh a lamdanna ah, ama muhkhiatna ah pen lai, meipi, sakhi tuihup khim ngiat maw? Sakhi tuihup khim. Tua inah bang lak nuam hiam cih leh, Pasian hehpihna maw? Pasian pen hehpihna a nei Pasian hi cihna maw? Inah, hih pen ah bang mu i hiam cih leh i etkak nop a le maw, Daniel a lian 3 a neu 13 ahi zongin ah, Thessalonica a lian 4 a neu 17te le hiah Late a lian 104 thumnate ahi zongin ah etteh, bangci dia tehkak theih nading maw, genteh theihna hih mei tawh kisai inah maw, tuate kigenteh thei maw. Inah, hih a maitang tungah, a maitang ah pen mai tang ngiat ci maw, a lamdang mahmah a, ei ngaihsut dan hi le pen ong leng daldal cih dan a, sui hawng tawh am dan a, tang cih taka tang hi ci maw. Inah tua inah bang lak hiam cih leh, Pasian i, Pasian, tua hih ong kumsuk vantungmi pen pawlkhat inah Gabriel zong hi thei. Tua ciang i Michael maw, vantungmi galkap bupa ci mai ni ei. Michael zong hi thei maw. Inah, a dang khat, pawlkhat inah a gen tak ciang inah pen Jesu mahmah hi ding hi ci-a a um zong om hi ci maw. Jesu Khrist pen amah vantungmi ong kineih hi ding hi ci-a a um pawlkhat zong om hi ci. Inah tua hi cianga, hih i gen tak ciang inah bangci hiam cih leh Pasian vangliatna tawh kituam ahihnate pen hih a maitang amah Johan in a muhna tungtawn inah maw, inah tua ah kilang hi ci. Inah hih a mai a vangtang ngiatna pen inah Mosi zong Sinai mual tunga thuciamna la a maw tawh Pasian tawh a kimuh tak cianga pen amah a maitang mahmah hi ci maw. Ahi hang aman pen tua thei lo ci, amah le amah kithei lo. Ahi hang a mu khempeuh inah pen tua pen a maitang lua mahmah hi ci a maw, en zong ki-en thei lo ci. Inah hih ah i phawk ding khat ah bang hiam cih leh ei thu um mite pen Pasian tawh i omkhop tak ciang e, a tawntung munah i omkhop tak ciang inah Pasian vang ni bangin tang ding hi ci inah, tua Pasian vang ni bangin tang in pen ei pen ong kap in ni zong kisam lo a cih pen hih munah maw tawh kituak a um kai ve maw. Inah bang hiam cih leh Pasian vangin a tanna pen amah tungah kimu maw. Tua hi cianga Pasian ta taktak Jesu Khrist mahmah zong hi mai thei cih maw, upmawhna hih scholar te inah maw, tua danin zong a ummawh om hi ci. Tua ciang inah a khete pen meikhuam tawh kibang hi ci maw, meikhuam. Meikhuampi. Hih meikhuam cih bel, bangci dia so valval le kilawm maw. Tua ahih manin ah kip mahmah ding. Tua inah Pasian i thumaanna maw, a lahna hi ci. A khe pen meikuang tawh kibang ci maw, meikhuam tawh kibang. Tua inah Pasian thumaanna a lahna. Inah tua ciang inah, hih Johan muh a thahat vantungmi a cih pen, dena i cih mah banga pen archangel maw, vantungmi mangpa ahi zong, Gabriel ahi zong, Michael ahi zong inah, tuate khat peuhpeuh hi kha thei ding ahi zong inah, a ki-upmawhna pen Jesu Khrist mahmah pen amah vantungmi hong kineih hi ci-a, a ki-upna a om zong hi ci maw. Inah, a thumna ah, a thumna ka cih inah, a neu thum, tua ka simna hi, kei i nambat hi ei maw. Vantungmi laibu neu a ci maw, laizial neu a kilemsa ci. In a kilemsa in a khut sungah tawi hi ci. Hih laibu neu i a laitawi pen inah bang hiam cih leh, Johan, Mangmuhna a lian 5 a neu 1 a Jesu in a hon laizial pen hi lo hi ci. Mangmuhna a lian 5 a neu 1na maw. Jesu in a hon laizial pen hi lo hi ci maw. Aman pen tua pen Jesu in hong tawm. Hih pen a kihongsa. Inah tuan sinsuk leng maw. Pawlkhat a thak i muh om inteh. Bang hiam cih leh a kammal ah pen hih hong cih pen, open cih pen, hih, bangci dia, amah inah a kihongsa, leilakah phah inah ci, banga, leilakah phah inah a hong hi a ci ve maw, a kihongsa a. In tua ahih ciangin hih tengah Johan inah bangci hiam cih leh, a lahnopna inah hih laizial neu pen Johan i a muh ma in ah kihong khin hi ci maw. Johan in ah tua lai, hih vantungmi a muh ma ah a kihong khinsa a, a muh ahih man a a kihongsa a a tawi hi ci ve. Tua hi ciangah, Greek kammal in a cin hih laizial neu ci dih hia, laibu neu i cih Bible le Biblarian a khiatna in a pen laizial neu cihna hi lel hi ci maw. Hih Bible ahi zong Biblarian a cih pen in ah, tua pen in ah, laibu, laizial neu a cihna hi ci. A khe taklam pen tuipi tungah, tua ciangin ah, a khe veilam pen leitang tungah nga hi cih pen in ah bang musak hiam cih leh, kammal dang khatin gen leng hih pen Pasian in ah thukhenna tawh hih leitung hong uk ding hi ci maw. Thukhenna, thuneihna khempeuh amah ahi ci. Vantung le leitung maw taw. In ah a taklam khen ah, a taklam khe in ah, tuipi tungah maw, a veilam khe in ah leitungah ci, hih kalkak cih pen maw. Thuneihna khempeuh amah ahi a ci ve. In tua hi ciangah, tuni in ah, hih gimna lianpi hun sung in ah maw, hih a tate tungah hong uk ding, a uk ding hun sungah maw, hih pen, hih amah i nasep ding pen aman semkhia ding hi ci. In tua i sinna sungah pen amah a vangliatna a kilatna ciang hi phot maw. In ah tuna a lian 10 a neu 3 le 4 sim kik pak ni maw. A lian 10 a neu 3 le 4. Nakpi takin kiko ahih manin humpinelkai hawk tawh a kibang hi. Tua bangin a kiko ciangin van sagih a gingte in a dawng hi. Tua van sagih a gingte thugen a man khit phetin tua a gente lai-ah a gelh dingin ka kithawi hi. Ahi zongin vantung panin awging khat ka za a, tua thute lai-ah gelh kei inla, tua van sagih a gingte thugen imcip in hong ci hi ci maw. Hih tengah bang gen nuam hiam cih leh, in ah tua vantungmi aw pen a ngaih dan pen humpinelkai hawk tawh kibang hi ci maw. Humpinelkai hawk za ngei khang in maw, en pen le hia, banga film sung khawng a en ngei ten maw, thei kha ni in ah, tuate hih Discovery khawng a en ten zong a hawk baba a za ngei khawng om kha ni in, a taktak a a hawk bel kiza kha lo maw. Ahi zongin ah ngaihkhia mahmah hi tuak maw. Hih aw in ah pen a loud voice ci maw, a loud voice in ah ngaih taka awng beba hi ci maw, tua vantungmi pen. In tua hi ciangah humpinelkai hawk a za mi khat peuhmah in pen mawk om thei cih om lo hi ci e maw. Bang hang? Lauhuai lua, linhuai, i lungsim i dip kua hi ci maw. Bang ci dia, tua a ngaihsak lo ki om lo hi ci ai ve maw. Bang hang hiam cih leng, hih humpinelkai hawk dan ahi kei bek zong, mi awng khat om le zong maw taw, kua bang ci hiam ci a i lunghimawh mahmah hi cia maw. In tua dan mah in ah hih pen ngaih lo mahmah hi cianga mi khempeuh in ah maw, bang ci dia, lau in linglawng, kilinglawng hi cih, a thusim lo kuamah om lo cih ciang maw taw, mi khempeuh in pen seu in sa ci mai ni maw, ei Kawlpau in ah, in kilunglut tek hi cih dan. In tua hi cianga, a thupi sim lo kuamah om ngei lo. Tua mah bangin ah hih vantungmi mangpa i kikona zong pen, amah hong kiko taktak le pen mi khempeuh pen mawk om thei lo ding hi ci ve. Bang hang? Leitung bang kiling hel ding a i cia maw. In ah nasia lua ding tua i ciangin ah, tua a hawk beba ciangah thu nihna hong piangkhia, thu nih hong piangkhia ci maw, tua a hawkna tungtawnin ah, a tuak ngaih mahmah tungtawnin ah, amah pen vanging sagihte in dawng uh hi ci, dena vanging sagih ci, hih tengah van sagih ging ci mawk in ah, vanging sagihte in ah tua i a ngaih beba ah a awng maw, vantungmi otna pen dawng uh hi ci, vanging sagihte in ah. In ah tua ciangin a nihna bang hiam cih leh, Johan in tua vanging sagihte thu at dingin ah maw taw, tua a kithawi leh, dena i simkhiat mah banga, ciamteh inla at kei in cih pen aw khat gingsuk leuleu ci maw. Tuate pen ciapteh ding bek hi in ah, a hiang atkhia lo ding. In ah ki-at, atkhiat ding kham leuleu. Hih tengah vantungmi kikona pen a hang khat om hi ngelngel ding cih kithei e maw. In tua ahih ciangin hih a den a a ging beba, humpinelkai hawk banga a ging beba aw pen van ging sagih in dawng ci maw. In tuate a ciamteh dingin ah Johan in ah a kithawi a leh tuate pen ciamteh kei inla, oh sorry, atkhia kei inla, ciamteh bek in ci maw. In ah hih munah bang musak hiam cih leh, ei pen a tawntung a kigingkhawl den ding maw taw. Pasian adingah i nuntakna, kiptaka Jesu Khrist adingah kigingkhawl den ding. In ah, tua dana haksatna khat, hih vantung tawh kisai Jesu Khrist hong pai kik ding ahi phial zongah ei pen kigingsa a i om nak leh tua launa linna in hong sukha lo ding maw. Tuate hangah ei lungkham lo ding cihna maw. In tua ciangin ah, tua vanging pen Vanging tua dana hong om tak ciangin a pen hih i khuahun mahmah zong maw taw. Vanging kek kiang hong om tak ciangah pen mihing pen i lungsim bangci dia patau maw. In ah hih vanging hong om nak leh huihpi hong nung ding maw, ya, banga tornado hong om ding maw maw. Ahih kei leh, nasia taka khuahun siatna khat hong om ahi ve maw. Tua mah bangin ah hih vanging sagihte in ah, bangci hiam cih laizial sagihte ahi zongin pengkul sagihte le gialgimna sagihte hih leitungah, thu a khenna hong tungsak ding hi ci. In ah tua vanginna in maw. In ah tua a ngaih beba a awng kawma maw taw, ahihna in pen tua vanging sagihte in a dawnna tua, hih leitungah a piang ding thute a genkholhna hi ci. In ah tuate sungah bangci hiam cih leh Pasian in ama i ngimna maw, tua tengah laite, ciamteh inla ahi zongin ah gelhkhia kei in ci. Gelhkhiat ding kiphal lo, bang hang hiam cih leh Pasian i ngimna bang hi cih kithei lo maw. In ah i genkhiat ding om, i ip ding om, Pasian hong lahkhiat khit nop om, ahi hang hong lahkhiat nai loh tua thusim pen na im lai in a ci ve maw. In ah tua pen bang hun a kihong ding cih tua pen en thei lo. Ahi zongin ah Pasian i ngimna eite in ah, koici dan in ah maw, i theih nadingin ah kisam sase lo, Pasian kisam sase lo maw. Amah i ngimna khempeuh ei theih kisam sa lo. Tua ahih ciangin thei lel ding ahi a, atkhia lo ding maw. Atkhia leng aman zong, mi ahih ciang na simkhia kha thei ahih ciang maw. In tua ahih ciangin ciamteh inla, at kei in, atkhia kei in ci. Phalna om lo maw. Tua ahih manin ah, hih Mangmuhna laibu lo ngal ah pen hih thusim pen ki-at lo maw. Hihte pen atkhia kei in a cih thu pen hih mun bekah ki-at hi ci. In tua ahih ciangin Pasian i ngimna a thusim lianpi khat om ding hi ci maw. Tua ahih manin ah, Pasian in ah sem in a cihte kisem, sem ken a cihte a kisem lo. Vantungmi ahi hang zong maw, Johan zong tua dan mah. Tua ahih ciangin tuni in ah i sep ding le i sep loh ding pen Pasian i hong phalna tawh kizui a a kisem hi ci. Tua ciangin ah i hun cingto dandan in ah, 5na pan 7na maw. In ah 5na pan 7na sim in hi lehang. Tua ciangin tuipi le leitung kalkak dingin, kalkak in a ding ka muh vantungmi in vantung lamah a taklam khut lamto in, a nungta tawntung vantung le a sunga om khempeuh, leitung le a sunga om khempeuh le tuipi le a sunga om khempeuh a bawl Pasian min tawh kiciam a, tu-in zekai nawn het lo ding hi ci. A sagihna vantungmi in a pengkul a tum ciangin ama nasem kamsangte tungah a gensa bangin Pasian in ama ip thusim a gelte hong semkhia ding hi a ci hi ci maw. Hih tengah a dena a phi cinin maw, dena a dawnna. In ah hih lai munah vantungmi le, hih lai munah vantungmi le Daniel a lian 10 a neu 4 pan 6 sunga maw, ahih kei leh a lian 12 a neu 7na sunga vantungmi pen a kibang hi ci maw. Amah i muhzia ah, hih tengah Daniel i a muh vantungmi le tua hih Johan i a muh vantungmi kibang ci maw. In ah, Daniel sunga a kammalte le a sapdante zong Mangmuhna a lian 10 tua i simna sungah maw, a kammalte uh kibang hi ci maw. In ah tua ahih ciangin, hih vantungmite, hih Daniel tungah a kilang vantungmi pen Johan tungah zong hong kilang hi kha ding maw. Tua hi ciangah a nih tuak unah bangci a kibang pen inah vantungmi liatna gen tuak uh maw. Vantungmi pen a lamdang zia Daniel ahi zonginah tua Johan ahi zongah gen tuak uh hi ci maw. Inah tua cianginah tua amaute pen ding tuak uh ci, tua vantungmi a muhte maw, a nih vua. Johan muh le Daniel i a muhte pen ding. Pasian pen lei le tuite a bawlpa maw. Leitung le tui khempeuh a bawlpa a neipa le tuate tungah ukna a neipa maw. Thuneipa ahihna tuak pulak uh hi ci. Hih vantungmi ahi zong, Daniel ahi zong, hih a muh tuak, Johan le Daniel in a muh vantungmi ni a nih tuak uh amau i gen kibang ci maw. Tua hi manin ahi zonginah Daniel in la ci maw, Pasian thukham a kician nadingin ci maw. Daniel i genna sungah Pasian thukhenna a kician nadinginah kum 3 le a lang sawt ding, sawt lai ding ci. Daniel i genna sungah maw, kum 3 le a lang sawt lai ding ci. Ahi zonginah hih mangmuhna bang ci hiam cih leh zekai nawn lo ding ci maw. Tua hi ciangah hih nihte gel amau i bangci ding hiam, a muh tuak uh, a gen uh a kibat hanga pen kum 3 sung tih ciah ci mai ni maw, exact a gen in. Ahi zongah hih mangmuhna ah Johan i muhna bang ci hiam cih leh zekai nawn lo ding hi ci maw. Inah hih pen there will be delay no more, no longer ci maw. There, inah hih no delay a cih pen bangci a hun a genna hi ci maw. Inah tua hi ciangah hong sawt nawn lo ding hi, zekai nawn lo ding hi ci. Tua hi maninah Satan inah hih leitungah amah a hi ci maw. Satan inah hih leitung kei a hi ci a a pulak nading hun pen sawt nawn lo ding hi ci. In tua hi cianginah Matthew a lian 4 a neu 8 pan 9 ahi zongin, Johan a lian 12 a neu 31 le Johan a lian 14 a neu 16, a lian 14 a neu 30, 16, 11na tia zong maw kimu thei ei. Tuate bel hong sim nawn kei ning, i hun cing ding hi tan maw. Ahi zongin Pasian inah Satan tungah thukhenna nei hi ci maw. Inah hih munah Pasian inah Satan tungah thukhenna nei. Kum 3 le a lang gimna lianpi om lai ding cih pen, cih ahih maninah ci maw. Daniel inah ama muh vantungmi le hih Johan muh vantungmi pen a kibang hi ding hi ci-a, denah i gensa mah banga maw. Na, a nih tuaka pen a kibang hi ding hi ci-a uphuai mahmah. Kuaman zong bangci ding hiam, hih kenteh kici thei lo maw. A muhdan lian uh zong kibang, a thugente uh zong kibang. Tua ahih maninah hih laibu pen Daniel kiangah hun nunung ni matenginah kei, hun nunung ni mateng hong kei in ci maw, ka ve maw. Tua hi ciangah the end time tawh kinai mahmah maw. Inah hih eschatology a kici maw, hun khenna, hun nunung nite tawh kinai mahmah. Tua hi ciangah hun nunung ni matenginah hong kei in a cih pen hih mah hi ci maw, hih mah hi ding hi ci. Tua laizial, laibu neu a kiciana pen kum 3 le a lang sung maw, kum 3 le a lang gimna lianpi a genna hi ding hi ci. Inah tua a lahkhiatsa pen kum 3 le a lang gimna maw. Tua hi ciangah tua hongsak nai lo ahi ciangah maw. Inah gelhkhiasak nai lo ahi ciangah kum 3 le a lang pen a cian lai pen gimna lianpi tua pen a gen nuam hi ding hi ci maw. In hih pen bel Lai Siangtho siam hih scholar te i a genkhiatna uh maw, amau i zonkhiatna tungtawna en i study hi maw. In tua cianginah sagihna bang ci hiam cih leh, hih cin gen suak zalzal mai ni maw. Inah a thu pen na nung sim mai un la. Inah tua ciang a mantak cianginah vantungmi sagihte inah pengkul tum maw. Inah pengkul tum inah hih dena i simsa mah banginah a sagihna vantungmi in pengkul a tum ciangin ama nasem kamsangte tungah a gensa bangin Pasian in ama ip thusim a gelna hong semkhia ta ding hi ci maw. Inah a selsim Pasian thuthukte man ta ding hi ci maw. Inah tuate khempeuh a lahkhiatna Pasian i silate kamsangte tungah a gen hi, a kiselsim Pasian thu in bang hiam i cih leh, en upna tawh i ngah, upna hehpihna tawh i ngah maw tawh, hih pen haksa het lo inah, baih mahmah in hang a hiang a haksa mahmah tawh kibang maw. Tua in bang hiam cih leh a kiselsim Pasian, Pasian thu in ah Calvary mual ah a kilang Pasian itna ahi hi ci. Halleluiah. Calvary mual tungah Jesu Khrist eite tang dinga mawhna, eite mawhna khempeuh puakhia dingah, eite tang dingah a si tua i Calvary mual tungah maw, a kilang Pasian hong itna, a tapa Jesu Khrist hong itna tua hi ci maw. Tua pen amah ipcip thu lianpi ahi ve. Tua pen vantung mite in zong thei lo maw. Ei leitung mi mawhte bekin a thei ve maw. A taktak a in i hamphat dan maw. Tua pen aman a imcip ahi ve maw. In Calvary mual ah hih itna, mawhna hanga maw, hong kisatnim Pasian in a tapa a satnim itna, mawhnate in gupna ngah nadingin ah Pasian in ah a tapa Jesu maw, sihna a thuaksakna tua pen hi ci a ipcip pen maw. Tua hi ciangah tuni-in ah ei mimal khat kimciat in ah i ngaihsut dingin ah hih a ki-imcip thu lianpi itna maw, tua Pasian itna i neih, i san theih nai kei a leh tuni mahmah in zong ei sungah, ei i tungah, i mai-ah tua gupna itna om lai hi cih kizasak nuam hi hang. Hih in ah Marku a lian 4 a neu 11, Rom a lian 11 a neu 25, a lian 16 neu 25 te ahi zongin ah Korin masa a lian 2 neu 7 te ah hih bangin ah ama i lahkhiatna maw, a etkak ding Lai Siangtho tampi tak maw a proof nadingin ah kimu hi ci. In tua ahih manin ah a lian 10 a neu 8 panin ah 11na ah a tomin maw, pulak suk ni in ah, Johan tungah hih laibu la in la ne in ci maw. Den ah i sim hi ah, la in la ne in ci. Tua ci a cih pen in ah ama adingin ah pen thu lamdangpi khat ahi ve maw, laibu la a ne ding cih limlim. A kine thei lah hi lo maw. Tua pen koi lai a mu hiam cih leh, Ezekiel sungah zong maw, hih pen kimu maw, Ezekiel a lian 3 a neu 1 pan 3na ah zong, Elijah tungah maw, Elisha maw, Elijah in ah tua tungah Pasian in ah tua la in la ne in cin. Ahi hang a, a nek tak ciangah bang ci sa cih maw. Hih laibu a nekna panin ah Pasian thu a zakna le upna tawh, upna, hih laibu nekna pen Pasian thu i zakna le i theihna, i upna tawh a genteh nopna hi ci maw. In tua hi ciangah upna tawh hih i kam sungah, i kam sungah pen tua pen khum hi ci. A nek tak ciangah pen tua laibu a nek tak ciangah a kine thei nam zong hi lo napi a nek tak ciangah khum ci. Ahi hang a bang ci hiam cih, hih laibu in ah Pasian thu hong a kawkna hi ci maw, Pasian kammal. Pasian thu pen i sungah hong tun tak ciangin ah, i nekkhak tak ciangin ah khum mahmah hi ci. In ah hih a lai sungah i sim tak ciangah pen, in tua a nek tak ciangah a gil sung a tun ciangah pen thuk mahmah ci. In ah Lai Siangtho version dangte ah pen kha mahmah ci leuleu in ah. In hih tegel zong i etkakpi ding khat hi in ah. In kha mahmah, hih tengah thuk ci. In ah bang a, NIV ah bel bitter ci a maw, kha ci e. In tua hi ciangah hih sungah bang musak hiam cih leh, Pasian itna pen i sungah hong om tak ciangin ah pen khum mahmah maw. Khum mahmah. Lung, bang ci dia zong en nuamsa mahmah. Pasian thu in ah i sungah a nuntak tak ciangah en pen a na khempeuh thuak dan zong kisiam. Tua ciang i lungsim ah zong lungnopna om maw. In ah Pasian kumpi gam kiphuh, sorry. Pasian thu hong kawksak in ah, hih in ah Pasian thu hong kawksak in ah, Pasian kumpi gam hong kiphuhna zong a lahna hi ci maw, tua khuaizu a nekna pen, a neksakna pen. In ah hih Pasian kumpi gam a phut a muh tak ciangin ah ei hih Johan zong kipak mahmah hi ve. Maw, Johan zong, aw, Pasian kumpi gam kiphut ta ci-in ah amah zong a kipak mahmah. Ahi zongin ah a langkhat ah pen migilote in ah leitungah a tung ding a nunung pen Pasian thukhenna pen maw. Tua pen, bang ci dia, Pasian i thu gelna khempeuh suksiat ding bekbek sawm ahi cia, tua in pen a lungtang na sak mahmah hi ci maw. In ah i gennopna hih Pasian kumpi gam a susia dingin ah dawimangpa i zat vanzat tampi tak zong maw taw a baihsa in om den hi cih. Tua na pen a gil sungah khasak mahmah hi ci. Tua hi ciah tuninah bang hong musak hiam cihleh, i nuntakna sungah Jesu Khrist tawh i kimuh ni in pen i lungsim sung i ngaihsutna khempeuh ah na khempeuh nuamna vive, mataw, lungnopna vive, khum a khum vive ci ni maw? Ahi zonginah i nuntak, tua Jesu Khrist tawh i nuntakna tak cianginah tua inah haksatna, i nuntakna sunga dinginah dawimangpa i kuam, bangci ni a, thuneihna kuamah a nungta ahih maninah, hong susia dinginah dawimangpa pen a tawntunginah a kigingsa in om den. Eite hong susia nuaminah om den hi cihna, tua pen a gil sungah kha mahmah hi a cihna in tua hi cih maw? Tua ahih maninah tuninah hih i genna bang mu thei hiam cihleh, Pasian, a neu 11na hong sim suak leng. Tua ciangin keima kiangah minam tuamtuam, paunam tuamtuam a zangte, a kumpite tung a piang ding thu na gen ding kisam lai hi hong ci hi ci maw? Inah tua hi ciangah en pen Pasian itna thu, mi khempeuhte tungah mataw, i hih theihna zah a Pasian hong hehpihna, Pasian hong piak gupkhiatna, lungdamna thu pen mi khempeuhte tungah tua haksatnate kawmkalah i gengen ding pen, tua pen nangmah i gen ding na tavuan om lai hi maw, na sep ding tavuan, na sep ding om lai hi cinah, vantungmi inah gen hi ci maw? Tua hi cianginah tuninah i muh i zak mah banginah tunin i kigon dinginah vantungmi i hong lahsa thu khempeuh pen a tam, a tangtungtungsa zong om mataw. Ahi zongin a tangtung nai lo Pasian in a ipcip lai thu tampi tak zong om maw? Tua ahih manin tunin ei thu um mite a dinginah kiginkholhhuai, Jesu Khrist i san nai kei a leh Gumpa le Honpa inah sanhuai maw? Pasian a ding i nuntak nai kei a leh Pasian a dingin nungta, sih khamuanna, zungthuk khakna mataw, tawntung nuntakna dinginah khamuanna i neih ding. Tua hih laizial, vantungmi laizial neu cih thulu tungtawninah tuninah i lesson tungtawninah Topa inah hih tungtawninah mimal kim tungah a thakinah hopihna a thakin hong zasak ngiat ta hen. Amen.